Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. La hadratin Nabi Mustafa Sayyidina Maulana Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa azwajihi wa auladihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi syaulillahi lana lahumul Fatihah. إلى إخوانه من الأنبياء والمرسلين والصحابة أجمعين والعلماء العاملين والأولياء الصالحين المصنفين المخلصين ومجاهدين في سبيل الله رب العالمين ثم إلى الملائكة المقربين خصوصا إلى سلطان الأولياء شيخ عبد القادر الجيلاني رضي الله تعالى عنه ونخص إلى جميع أرواح الأولياء الله سبحانه وتعالى من مشارق الأرض إلى مغاربها في برها وبحرها وصل إلى أرواح الأولياء التسعة ونخص إلى جميع أرواح صاحب هذا القرية وأصولهم وفروعهم أن الله يؤتي درجاتهم في الجنة ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم وكراماتهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة آمين. وإلى حضرة النبي الأمي سيدنا مولانا محمد صلى الله عليه وآله وسلم بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان. ثم إلى جميع أرواح آبائنا وأمهاتنا وجدنا جداتنا ومشايخنا وأصولنا وفروعنا إلى أهل القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات غفر الله ذنوبكم. الفاتحة. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin ya rabbal alamin. Dumateng para bapak, para ibu, para jemaah, alhamdulillah malam ini kita bisa hadir kembali bersama-sama rutinan kita ngaji sama-sama, meneruskan ngaji kita yang lalu 2 minggu yang lalu. Mudah-mudahan atas kehadiran kita semuanya diiringi dengan hidayah Allah Subhanahu wa taala. Allah senantiasa menjadikan sebab duduk kita di majelis yang mulia ini sehingga Allah muliakan diri kita di dunia dan di akhirat. Amin. Salawat dan salam kita haturkan pada junjungan kita baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Langsung saja saya teruskan dari apa pembahasan 2 minggu yang lalu terkait dengan kitab yang kita kaji ini, yaitu Nasaihud Diniyah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala muallif rahimallahu ta'ala anhu wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fi daraini. Amin. Wa qala alaihi salatu wassalam, lan sampun dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hadis niki napa dawuhe Kanjeng Nabi, ad-dinun nasihatu
ad-dinu utawi agama iku an-nasihatu dadi nasihat. Agama itu adalah nasihat. Jenengan seneng nopo boten dinasihati? Enggak belenger dah. Umumnya orang itu kalau dinasehati gak pada seneng. Ada guru menasehati murid, itu biasanya muridnya gak tambah seneng, tambah benci dengan guru. Langatan sih. Nah, tapi agama ini dikatakan oleh Rasulullah adalah nasihat. Qalu padha matur sapa sahabat. Artinya setelah Rasulullah bersabda seperti itu, bertanya para sahabat yang mendengarkan itu. Apa pertanyaan para sahabat? Liman ya Rasulullah? Nasihat ini untuk siapa? Kangge sinten nasihat itu? Qala mangsuli sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lillahi wa li kitabihi wa li rasulihi wa li a'immatil muslimin wa ammatihim, yaitu marang Allah, marang kitab Gusti Allah, marang Rasul atau utusan Gusti Allah, wa li a'immatil muslimin lan marang imame wong kang padha Islam, wa ammatihim lan marang umume kanggo wong Islam kabeh. Itu nasihat. Jadi nasihat itu seharusnya menjadi satu bagian daripada kehidupan kita semuanya dalam keseharian. Wong tua nasihati anak, nasihati anak, tapi anak nerimone wong tua muring-muring. Lah ngoten sih, marah-marah. Nah, inilah nasihat. Tetapi ternyata di sini pokok persoalannya, syariat itu datangnya dari Allah. Ini tauhidnya. Oke. Syariat itu datangnya dari Allah. Syariat ingkang kula lan panjenengan sedaya niki. Ini isine syariat kalau wingi kula matur ana perintah, ana larangan. Itu isinya syariat. Nah, kemudian diberikan kepada siapa yang membawa syariat. Makanya di sini lillahi wali kitabihi, rupane bentuknya dalam bentuk kitab. Nah, kitab itu banyak. Kitab apa? Kitab samawi. Kitab yang turun dari langit, dari Allah, dibawa oleh malaikat Jibril, diberikan kepada para utusan yaitu Rasul-Rasul Allah, maka itu namanya wahyu. Nah, wahyu inilah kemudian menjadi kitab, karena punjeren itu kitab. Di bawah kitab pasti ada subjek yang menerima kitab ini, yaitu orangnya. Sapa sing nampani jenenge Rasul Nabi dan Rasul. Nah, sehingga mulai Nabi Sis itu sudah ada kitab. Nabi Sis niku panjenengan nek ditangeti berapa kitab yang Allah turunkan kepada para nabi? Apa kan? Salah ibu. Itu pelajarannya SD supaya gampang jawabnya. Ditanyakan oleh Abu Dzar Al-Ghifari kepada Rasulullah, ya Rasulullah, kam kitaban anzalallahu azza wa jalla. Berapa jumlah kitab yang Allah turunkan? Dijawab oleh Kanjeng Nabi 104. 50 Allah turunkan kepada Nabi Sis, putranya Nabi Adam. Putranya Nabi itu 50. 30 Gusti Allah nurunaken datang Nabi
Idris. Idris ini lakob atau julukan. Nama beliau itu adalah Akhnuh. Akhnuh dapat julukan Idris. Idris ini dari huruf dal ro sin, darosa, artinya belajar. Nek ditambahin mim ngarepe madrasah. Jadi apa? Tempat belajar. Orang yang belajar disebut Idrisa. Benar, nggih? Orang yang selalu belajar disebut Idris. Makanya Nabi Idris itu kalau lagi mutolaah kitab itu diriwayatkan langit itu penuh dengan pahala. Nah, ini hampir semua kitab yang menjelaskan keutamaan ilmu selalu menceritakan keutamaan orang yang belajar dengan menukil riwayat Nabiullah Idris alaihi salatu wassalam. Berarti nek sinau ini langit ku bek ganjaran. Penuh dengan pahala. Ngoten. Nah, ketika para nabi itu sudah tidak ada, maka turun kepada para sahabat. Nabi Musa punya musrif sahabat. Nabi Isa punya sahabat. Namanya beda-beda. Kalau Nabi Isa namanya Hawari. Sehingga sahabat-sahabatnya Nabi Isa itu namanya Hawariyun. Kalau Kanjeng Nabi Muhammad namanya sahabat. Biasa, sahabat. Makanya kemudian diindonesiakan menjadi sahabat. Yang selalu kemana-mana Rasulullah pergi itu ikut terus di belakangnya. Terus melok Kanjeng Nabi niku mboten enak-enake. Panganan gak patek ono kekurangan. Perang Tabuk sampai kemudian minta-minta kepada orang kampung antara Madinah ke Tabuk, karena ditempuh dengan jalan kaki dari Madinah ke Tabuk itu butuh waktu 30 hari. Sampai kehabisan perbekalan minta kambing kepada orang kampung yang dilewati. Ngeten melok Kanjeng Nabi. Tapi sahabat begitu dekat dengan Rasulullah. Sampai perang itu pernah habis perang satu ke perang yang lain itu jaraknya nggak jauh dan perlu jalan kaki. Telapak kaki para sahabat itu sampai seluruhnya terkelupas dan berdarah. Lho ngoten niku kersa. Para sahabat nderek Kanjeng Nabi. Itulah himmah atau passionnya para sahabat ketika mengikuti Rasulullah. Allahumma sholli ala Muhammad. Dan dengan derekaken kiai enak saiki. Enak pol melok kiai iki. Iya kan? Lunggune tok niku lho siji. Ya, leres sampeyan. Berkate yo siji. Melok nang kiai kula niki masyaallah nek ngejak kanca-kanca ngoten niku berkat kula kali berkat rencang kula niku gedean berkat kula. Tapi nek mudhun motor sing dijokok berkat kula. Sing dijokok berkat kula lho. Niki. Nah, karena para sahabat ini turun lagi tabi'in. Tabi'in habis, tabi'in itu adalah orang yang beriman tapi mboten nyekseni Kanjeng Nabi, ndak kepethuk. Jadi beliau itu belajar dari para sahabat. Tabi'in mongsone entek nisore maneh tabi'in. Belajarnya kepada para tabi'in. Baru kemudian nisore maneh yang disebut oleh hadis ini wali a'immatil muslimin, pimpinane wong Islam, yaitu para imam-imam, ulama-ulama zaman dahulu. Ulama salaf sepakat, para ulama yang dikatakan ulama salaf atau salafuna sholih itu adalah yang hidup
sebelum tahun 300 Hijriah. Berarti abad 3. Itu adalah mutaqaddimin salafus sholih. Setelah tahun 300 Hijriah disebut dengan mutaakhirin, ulama kari-kari. Nggih, jenengan ngaos kitab niki nggih. Sing mulang jenengan jenenge sapa? Apa taat diulang sapa? Gurune apa taat. Sapa jenenge? Romo Yai Soleh Qasim almarhum. Allah yarham. Romo Yai sepuh. Sepanjang. Romo Yai Soleh Qasim diulang sapa? Gurune Yai Soleh Qasim sapa? Yai Romli. Yai Romli Tamim, Tambak Beras atau Joso, nggih, Jombang. Pondok Jombang, Joso. Yai Romli Tamim diulang sapa? Yai Wahab Hasbullah. Yai Wahab diulang sapa? Yai Usman. Yai Usman diulang sapa? Bayai Sikhah. Bayai Sikhah diulang sapa? Pangeran Benowo. Pangeran Benowo diulang sapa? Mbah Sambu, Sayyid Abdurrahman. Sampai terus nyambung ten sinten? Terakhir sinten? Rasulullah. Nah, ini yang disebut dengan sanad ilmu. Nek ilmu niku mboten tersambung dhateng Kanjeng Nabi disebut mungkotek utawa terputus. Ya. Terus sampean biasanya sinaune nggih apa, Bu? Ana didik masalah nang guru apa nang Google? Google diulang sapa? Ayo. Didik mana googling, lah ngono teh. Loh, makanya pentingnya ngaji ada sanad itu disebut karena ngaji itu nasihat. Nasihat kanggo sapa? Lillahi wali kitabihi wali rasulihi wali a'immatil muslimin wa ammatihim, dan untuk semua orang Islam. Dan nek jenengan nyeluk kiai ki sapa? Biyen niku diulang sapa? Iku guduru. Kon, jenengan jane mondokno anak sampean. Nang pondok endi kono? Oh, sanad ilmune teko ndi? Niku harus sumerep. Karena ini kaitannya dengan nasihat, supaya nasihat iki iso masuk madhep mantep tumancep ana ning jerone atine arek sing sinau niku. Krana oleh berkahe ndukur-ndukur, mangkane jange ngaji kula selalu tawasul pertama sinten? La hadratin Nabil Mustafa, Kanjeng Nabi ya. Suma ikhwani minal anbiya'i wal mursalin, para nabi wali sahabati ajmain, para sahabat kabeh ya. Lah ngoten nggih ya. Wali ikhwanihi minal anbiya'i wal mursalin wa sahabati ajmain wal ulama'il amilin, sampai ulama-ulama lawas, ulama-ulama yang terdahulu, wal musannifin al mukhlasin, sing ngarang kitab iki kanggo ikhlas. Ya Allah, panjenengan Bapak Ibu pengarang kitab ini jenengan kan nate kuliah sarjana, mesti nek akhir kuliah niku lapo? Skrip. Gaine skripsi iku tebel napa tipis? Ya wis tak takoni wis. Aku insinyur. Jadi sarjana zaman lawas kula niki insinyur jan. Teknik ku kan angel sekolah biyen. Ngoten niku skripsi kula mek
89 halaman. Puyeng setengah mati nih. Ngono akeh nyontone kok. Saiki nyonto nek biyen iku nyonto ngeblat, saiki kopi kopi paste. Loh, kitab-kitab ini dikarang oleh musannaf atau pengarang kitab yang jumlahnya banyak, yang beliau itu punya waktu ngarang dengan keilmuannya juga tidak terlalu panjang. Jenengan garap skripsi pinten, Bu? 6 bulan? Nggih. 6 bulan nggih. 6 bulan. Oleh mek sak ngono tok turake nyontone. Lah ngoten nggih. Ge standare 6 bulan. Lah pengarang kitab ini kemudian kantos jenengan nek rumiyin niku insyaallah sing umur-umuran abah niki menangi. Kitab Qur'ane jenenge turutan. Turutan nggih. Nggih Bu nggih. Lafat ka alif kasra i alif dhamma u a i u ya. Anakum ainakum inakum. Nah, ngono sih. Sampeyan pirsa sing ngarang niku sinten? Sing ngarang kitab niku sinten? Niku diarani Baghdadiyah. Metode baca Al-Qur'an Baghdadiyah. Kula iso maca Qur'an krana kitab niku. Tiang Baghdad sing ngarang tapi sampai sakniki mboten kepethuk jenenge sapa. Saking apane niki, Bu? Saking apa nih? Saking ikhlasi. Pas ngarang ditulis rong bagian, 2 kopi. Sing setunggal diparingaken murite, kon aja atik sampai kondo-kondo nek sing ngarang iki aku. Iki kon kudu janji nek kon gelem janji tak wehno awakmu kopien sapa oleh gawe. Niki tirakate luar biasa. Mangkane jenengan nek nulis maca Baghdadiyah belajar niku engko entek-entekane pas kotak set wassalamu. Lah ngoten nggih. Wassalamu. Engko mari ngono iku ana tirakat-tirakate. Jadi digambar-gambar di kotak-kotak ngono nek wis terakhir jange Al-Fatihah yo tamat kalimatu rabbika sidqan wa adlala mubaddila li kalimatihi. Lah ngoleh mak kata mak terus dikekno mak napa bubur iki tahu lah dikekno Bu saiki anake khatam gak ono bubur-bubur belas. Lah ngoten nggih. Makanya ini butuh apanya? Butuh kemanfaatan ilmu ini, dan ilmu itu manggon sehingga seseorang tersebut menghadap kepada Allah Subhanahu wa taala. Lho ngoten nggih. Sampeyan sinau mulai SD sampai S1, S2, S3 sekalipun. Ya, SD, SMP, SMA, S1, S2, S3. Ya, mulai cilik. Insya Allah sing eling iku mek kari titik tok. Tapi cilik sakmono iku wis diulang. Ya, ayo doa mau makan. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Sampai tuwek apal iku. Sampai tuwek iso ngaji sampai. Nah, itu tanda ilmu manfaat. Karena apa manfaat? Krono tersambung sanatnya hingga Rasulullah. Kula niku kadang-kadang nek balah kitab namine niki Nasaihud Diniyah. Wonten kitab namine Nasaihul Ibad. Kula rutinan niki teng ya 4 atau 5 majelis lah. Nasaihul Ibad. Jumat Pahing niku kula enggak ada rutinan sing ndugi niku pun kinten-kinten tangatusan ya. Besok Jumat yang akan datang Jumat Pahing.
rutinan Nasoibul Ibad. Kitabnya tipis, Pak. Kula tumbas teng Sukses niku sebelah Ramayana itu ya, toko buku itu 5.000. Dan saya belajar kitab ini diulang guru saya sejak dulu, tur ngaos rutinan kitab ini dari dulu. Ya. Pinten regine tumbase? 5.000. Sing ngarang tipis. Isine 683 makalah. Makalah itu perkataan. Lho ngoten niku sekali majelis ngeten niki, Masya Allah. Kula sampai nangis, kula tangisi kitab ini. Ya Allah, sing ngarang kitab iki lho gak arep apa-apa. Aku mek maca ngarti oleh wakil. Leres napa mboten? Ini yang menjadi takut. Bayangkan pengarang-pengarang kitab ini, ya, orang-orang yang dahulu itu, Masya Allah, Imam Ghazali niku ngarang kitab. Imam Ghazali niku seto umur 53. Ngarang kitab mulai umur 30. Berarti mek pirang tahun? 23 tahun. Tapi karangan kitab beliau 151 judul. Satu judul kados kitab besar beliau Ihya Ulumuddin ya 4 jilid sak menten-menten. Tebeli sak jilid. 23 tahun 151 judul kitab loh. Kula nanti tangget dateng Romo Yai Soleh Qasim. Ngapunten Yai. Apa? Ulama-ulama rumiyin musonef kitab. Nggih. Itu kok saged ngarang kitab kuwatah padahal waktune mek pendek. Ngoten niku dos pundi? Beliau menukil ketika Imam Syafi'i namu teng Imam Hanafi. Imam Hambali. Imam Syafi'i mboten menangi Imam Hanafi. Imam Syafi'i bertamu kepada Imam Hambali. Putrine Imam Hambali niku fans berat, ngefan banget kali Imam Syafi'i. Karena Imam Syafi'i itu gurune bapak nih. Jadi Imam Hambali itu pernah belajar pada Imam Syafi'i. Kalau Imam Syafi'i pernah belajar sama Imam Maliki. Nah, ngoten niku para bapak, para ibu, para jamaah. Waktu malam Imam Syafi'i pada saat bahasa Arabnya makan malam itu asya. Duduk isya ya. Asya. Yalah asya ya habibi. Yalah. Nah, makan malam. Ketika makan malam Imam Syafi'i itu makannya banyak sekali. Padahal ada butoam bab adabe wong mangan nek kakean mangan niku mesti ojo ngantuk goblok ngono lah. Wong nek kakean mangan niku nek sekolah nek golek ilmu mesti goblok. Di bab itu dikatakan, nah akhirnya putrinya Imam Hambali itu bertanya-tanya, terus yang alim, kula niki ngefans banget. Tapi panjenengan sugui daharan sak monten kathah kok dintekno kali ya. Panjenenganipun Imam Syafi'i bin Idris. Satu pertanyaan. Mangke panjenengan tanggotaken nggih ya nggih? Ya. Habis gitu Isya sholat, setelah itu tidur. Ketika putrinya Imam Hambali bersama ayahnya Imam Hambali sendiri, ya bangun sepertiga malam untuk qiyamul lail, terus sampai subuh, Imam Syafi'i mboten bangun, turu tok. Turu, mantun ngoten tangi-tangi subuh, melok sembahyang subuh.
mantun subuhan ditanggetaken kali Imam Hambali. Ngapunten Yai, niki keranten putri kula niku ngefans berat kali panjenengan, niki nggak ada kali pertanyaan. Oh iya, pertanyaannya nopo? Nomor setunggal, panjenengan niku alim al-alama faqih mujahid sekaligus mujtahid yang ngarang kitab fatwa-fatwa panjenengan kata. Nah, termasuk makan malam yang kemarin kok begitu banyak, karena di bab bahasan makan niku makan itu jangan sampai ke. Ayo coba, sampean mangan sedina sewengi ping pinten? Jari sapa? Sing ngandani sampean ping 3 lho sapa? Sarapan, makan siang, makan malam. Diulang sinten jenengan? Kanjeng Nabi? Kanjeng Nabi tidak ada. Di Quran dawuh Gusti Allah, hadis itu tidak ada yang mengatakan wahai hambaku, kata Allah misalkan, makanlah kalian ya sehari 3 kali. Yang ada kulu min thayyibati ma razaqnakum, makanlah kalian yang baik yang aku rezekikan kepada kalian. Ngoten Quran. Nah, hadis urusan makan, kanjeng Nabi dawuh, nahnu qaumun, kami ini adalah kaum la na'kulu hatta najua, enggak bakalan makan hingga perut kami sudah terasa lah. Jadi gak mangan nek gak lu. Sampeyan nek gak nurut blas kan? Iya. Gak nurut blas. Jadi masih kira-kira jam 10 esok nek dorong luwe mestine nah makan. Jam 11 baru lapar, ternyata hanya ada nasi hangat, ono sambele, ono kulupe, ya, wak tempe ini loro, rong iris, ya ono kerupuke. Nikmat nang mboten. Inilah kebenaran sabda Rasulullah. Kita terasa nikmat pada saat lapar kita makan. Dan insya Allah panjenengan istiqomah 5 tahun, mari 5 tahun budal haji, ngirit soalnya. Ngirit. Loh, ini kebenaran sabda Rasulullah. Awak dhewe enggak mangan ping 3. Engkok mari mangan jam 8:30 lewat ngarepe omah, tuk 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 mi tuk tuk ya diceluk. Tek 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 taun tek ya diceluk. Gak leren-leren giling ae. Selamat kula lan panjenengan sedaya niki wonten syariat poso sak wulan Ramadan niku penyeimbangnya. Ngoten. Nah, akhirnya jawaban Imam Syafi'i nopo? Jawaban Imam Syafi'i adalah kon ngerti. Aku yakin aku iki namung nang wae wong saleh sing warok wirai. Sing donyane iku gak kecampuran barang sing haram sama sekali. Subahate gak ono. Sehingga sing digawe tuku beras, sing digawe tuku lauk iki duwe halalan thayyiban. Krana aku yakin seperti iku tak entekno. Jawabane Imam, soale iku nerikno berkah nang awak dadi nang sehati. Ngeten lho Pak, nasihat agama itu gak ditinjau dari satu sisi tok. Ternyata jawaban Imam Syafi'i kan ngoten. Nek mangan kakean iku kan mboten angsal. Ya kan? Tapi nek namu nang omahe kiai ya disuguhi mangan sampai entekno. Paham, Mbak? Kiai ini melebu, teh kiai sampai sikat pisan. Lah ngoten, cilik kula niku. Cilik kula niki dientreng abang kula teng kiai-kiai. Ya Allah, hampir setiap minggu niku wonten sowan teng kiai.
telu papat ngono, ayo le. Dijak dulu termasuk Sidoarjo koyo apa kula nungin niku pun kei isyarah tanda kon meni bakalan berjuang urip ning Sidoarjo. Sidoarjo ini jauh sampai kiai-kiai ageng mongso kula cilik lebo niku almarhum Yai Matrap. Kemudian Ketegan Tanggulangin almarhum Yai Maksum Ahmad. Wates Tanggulangin almarhum Yai Mufid Syafi'i. Nek manggil kula niku anak. Dilalah gede-gede ternyata terdampar di Sidoarjo. Loh, didongakno kiai-kiai. Nek diparingi dahar, ayo entekno, tak enteni mangan. Ngoten. Niku telasaken. Ya Allah. Jadi sampe nek namu teng kiai ngoten Pak nggih. Nggih? Iya, onco adik sampun kiai, mau dikai mangan. Sampun mboten kiai, mboten. Lah kesempatan ini. Ya. Nomor 2, pertanyaan putri kula, napa panjenengan wau dalu kok sarene ngantos subuh baru tangi sholat subuh mboten qiyamul lail di sepertiga malam yang terakhir, padahal panjenengan niku ulama gede. Kon ngerti, turuku mulai mari isya sampai subuh iku krono aku duwe masalah 10 bab fikih. Punya masalah 10 masalah bab fikih. Dan 10 masalah ini aku selesaikan dengan tidur, dengan mengarang kitab sambil tidur. 10 masalah itu baru terjawab. 6 masalah sing 4 belum ketemu jawabannya. Jadi nek ulama rumiyin ngarang sambil tidur. Nek sampean turu lha kok ngorok ngiler ngono ya. Ngono to. Mangkane urusan turu mungkin tiyang sakniki masih ana wong sakti Mandraguna. Kula nek ditakoki barang apa sing paling sakti? Bantal kula jawab. Bantal. Wong sakti Mandraguna otot kawat balung mesi ditumbak laka-laka dibedil guyu tak uncali bantal turu. Tak uncali bantal pasti kalah. Nah, ternyata ulama-ulama dulu mengarang kitab itu seperti itu. Koyo-koyo gak kena dirasionalkan. Wong turu kok mbek ngarang kitab. Lah Imam Syafi'i moncer memang. Imam Syafi'i itu adalah putranya Syekh Idris. Syekh Idris ini jenengan nek nanti pireng cerita waktu golek ilmu nang Baghdad ya peseni ibune napa ojo sampai goro sing jujur ya sing amanah berangkat nak kon golek ilmu. Ketika kemudian jalan kaki ke Baghdad tiba-tiba kemudian berhenti ngasuh pinggir kali, tiba ono buah delimo ketimpul. Ya, dijukuk buah delimo itu dicakot. Dalam riwayat cerita ini baru 1 kali gigitan dan dikunyah dan 1 gigitan itu masuk ke perutnya. Setelah masuk kelingan dawuh ibuke pesene ibuke. Lho ngoten niku kali mili merono dhek mlaku menyusuri sungai melawan arusnya goleki wite delimo iku. Goleki sing duwe sapa? Lho manten ngoten ditakokno oh sing duwe iko bapak iko diparani ndek omahe Pak ngapunten kula niki nemu delimo ternyata kula urut-urut delimone panjenengan. Oh iya kula nyuwun ridane panjenengan, kula nyuwun ikhlase panjenengan. Jawabane sing duwe delima kaiso aku ikhlas ridho nek kon gelem ngudusku 3 tahun. Pirang cakotan Pak? Bu sampe nek nang hypermat ngono ngincipi pira? Ada izin apa mboten? Nggih? Karyawane Indo supermarket itu bukan pengambil keputusan.
Tiba-tiba kita itu ngincipi ngambil yang bukan hak kita. Di situ tidak ada tulisan boleh mencicipi ngono-ngono enggak? Gak ono tulisannya celeput. Niki sak cakotan disyarati di sepuro ikhlas nek gelem ngingu weduse bapak itu 3 tahun. Nek awak dhewe gak ikhlas gak rido gak paten. Nah ngoten nggih. Dijalanilah kemudian 3 tahun. Setelah 3 tahun kemudian apa yang terjadi? Sampun Pak nggih 3 tahun dorong seorang maneh. Lho kok wonten malih? Iya. Aku duwe anak wedok buta. Tuli. Bisu. Anakku wedok itu syarat berikutnya kon kudu ngerabi menikahi putriku iku. Nah, botere sak cakotan iki. Iya, awak dhewe sak keranjange sering kok. Akhirnya dinikahi ditokno anake, ternyata cantik jelita, tidak buta, tidak tuli, tidak bisu. Ketahuilah wahai Idris, anakku memang buta karena matanya tidak pernah digunakan untuk melihat yang jelek-jelek yang diharamkan oleh Allah. Anakku memang tuli karena telinganya tidak pernah digunakan untuk mendengarkan hal-hal yang maksiat. Ya. Anakku juga bisu karena mulutnya tidak pernah mengatakan hal-hal yang kotor yang dilarang oleh Allah. Ya inilah anak. Bapake koyok ngono. Kiai Idris. Nah ya, gara-gara sak cakotane gelem koyok ngono. Ibuke solihah, bapake soleh, ibuke solihah. Lahir dadi Imam Syafi'i. Once umur 12 tahun niku pun hafal kitab Muwatta. Teng Masjidil Haram sampai gubernur Mekah itu geleng-geleng kepala. Syafi'i, kamu pergi ke Madinah untuk belajar sama Imam Malik, yaitu kitab Muwatta. Kitab Muwatta itu adalah kitab yang tidak digandakan, tidak dikopi. Yang punya hanya Imam Malik. Nek kepengen belajar kitab Muwatta harus datang kepada Imam Malik. Karena Imam Malik sangat warok. Baca hadis satu harus ziarah dulu ke makam Rasulullah. Minta izin kepada Rasulullah. Lu sampai ngoten loh. Baca hadis satu. Nenek awak dhewe saiki jage maca hadis kene umroh dhisik iki. Andek ziarah, makane tawasul mawon. Gawe wifi gratis. Napa? Wifi yang nyambung ke Madinah. Wifi-nya itu sampai tutup Madinah. Lu ngoten. Niki wifi gratis. Nah, akhirnya kemudian lapo kon ini ada surat jadi gubernur Mekah datang panjenengan. Unine, awakmu dikongkon sinau nang aku nek ngono setiap malam Jumat majelisku di Masjid Nabawi, masjidnya Rasulullah. Setiap malam Jumat kamu ikut majelis saya. Jawab Imam Syafi'i nopo? Kulo sampun apal kitab sampean. Kulo sampun apal kitab panjenengan. Do Muwatta niku sak men tetep beli. Apal. Nek nomor 2 nek kon apal. Si wocon mulai ngarep sampai tutup buri. Dibaca Imam Syafi'i tanpa kitab, artinya bil ghaib. Imam Syafi'i mulai muqaddimatul kitab sampai tahtimul kitab, terakhir halaman pertama sampai halaman terakhir, satu huruf saja tidak ada yang salah. Ini umur 12 tahun. Krono bapak soleh, ibu solih, ya. Nah ibu tok sing solihah ya Allah. Ibu ibadah masya Allah. Bapak nongkrong tok di warung kopi. Dadi ini anak ya Allah. Fir'aun itu Nyai Asia. Suaminya mengaku dirinya menjadi Tuhan, tapi istrinya solihah. Apa yang Allah karuniakan? Tidak ada anak.
Sebab ibarat wong wedok iku ladang ya. Nisaukum harsul lakum faktu, bojomu itu ibarat ladang. Namanya ladang seperti petani. Suami berarti benih. Ladangnya subur, benih tidak unggul. Panen gimana? Panennya nggak bagus. Dibalik suaminya solih, mbok sing wedok yang ngono. Berangkat ya mah. Ya Pak, hati-hati ya. Assalamualaikum, waalaikumsalam. 7:30 berangkat, 8:30 nutupi berangkat. Mbek tonggone ditakoi, "Nandi yuk tawaf aku." Tawaf nandi? Royal. Tawafe nang engko pegel Royal tawaf nang Cito. Iya. Suaminya solih, benihnya bibit unggul, tapi ladang sawahnya tidak subur, banyak rumput. Kira-kira nek ditandur ning kono benih yang bagus tadi, panennya ya Allah. Makanya kemudian ladang harus subur, benih harus. Nah, jadilah kayak Imam Syafi'i. Nah, balik-balik. Terus kesimpulannya apa? Nasihat yang ada di sini ini itu sanad. Sanadnya harus tersambung kepada Rasulullah. Orang Jawa ini banyak yang hebat, Bapak Ibu, di Timur Tengah. Salah satunya adalah Mbah Yai Mahfud At-Turmusi. Jenengan sumerap Turmusi, gelar Turmusi teng Arab niku. Pun di Turmusi itu. Kitabnya itu banyak dikaji di Mekah, Madinah, Mesir, Maroko, Yaman. Kitabnya Syekh Mahfud At-Turmusi. Turmusi itu ternyata Termas Pacitan. Termas Pacitan. Wonten malih pengarang kitab niki lebih aneh lagi nih. Namanya Mbah Yai Ihsan Dahlan. Kula maos kitabe ngantos sakniki mboten mantun tasian kula. Ngaosaken teng jamaah. Saking lembute bahasa kitab. Beliau itu tidak pernah hidup di Arab dan tidak bisa berbahasa Arab. Lu ngoten niku ngarang kitab syarahnya Minhajul Abidin 2 jilid berbahasa Arab dan bahasa Arabnya lembut halus menggane cara Jawa krama inggil. Kok iso? Ya Allah. Pundi niku Mbah Ihsan Dahlan, Syekh Kiai Al-Hajj Ihsan Dahlan Al-Jampesi. Pundi Jampesi niku? Kediri Jampes. Saderenge mlebet Kediri niku Gudang Garam niku Jampes, saderenge Semampir. Makam beliau di sana sampai kula niku kula praktekaken lunggune Mbah Ihsan yen pas pulang ya Allah. Teng sareane niku ya Allah, kitab ini kok angel ini dipahami. Kula tawasuli, kula ziarahi, kula inepi kuburane. Mboten kesupen nggih. Tuku kitabe ping balik-balik tak obong. Lantune tak campur banyu tak ombe. Yo gak ngerti-ngerti aku. Tapi tiang rumiyin mu'alif guru-guru biyen kuwi saking ikhlase sehingga Masya Allah, kalau ngapalaken Alfiyah, niku rada kedul. Alfiyah niku 1000 baris. 1000 baris ini. Ya, gak hafal-hafal. Ngoten niku nek sorokan setoran teng kiai apalan Masya Allah, wedine Masya Allah. Krana kene gak hafal. Akhirnya gue wandol kuwabe wis ujian, kene durung ujian. Yo ngoten niku ditambahi. Apa aja angel ngene kon ngono. Ya. Rene arek limo sing gak hafal-hafal termasuk kula. Dijejer ngene, "Mangapa kon?" Ditoni mek kiai ini, "Du." Ngono. Lho maten ngoten lho.
apalane ya rada lumayan mari. Ya. Nah, dulu itu seperti itulah pemberi nasihat. Nah, pemberi nasihat ini harus selalu ada Bapak Ibu. Nek mboten wonten, contohnya jelas fatrah itu antara Nabi Isa alaihissalam dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mantun Nabi Isa niki mboten wonten nabi sampai dilahirkannya Rasulullah. Antara Nabi Isa diangkat ke langit sampai lahirnya Rasulullah niki terpaut 575 tahun. Pinten? 575 tahun. Zaman Nabi Isa niku nabi yang dakwah paling melarat, paling miskin, fakir, kelambine mek telu. Sing sitok dipe, sing sitok digo, sing sitok siap-siap jange diganti. Mek telu. Belum sempat menikah, jadi perjaka ting-ting. Tapi sudah sempat khitbah. Wis ngelamar arek wedok. Ternyata Allah takdirnya diangkat ke langit terlebih dahulu dan kelak akan turun sebagai perjaka ting-ting melawan Dajjal dan membunuh Dajjal di Palestina. Setelah membunuh itu nanti riwayatnya sempat menikah. Jadi sampeyan donga Bu, muga-muga turun sampeyan meneh dipek bojo karo. Jadi sampeyan kegolong moro tuane Nabi Isa. Lumayan itu. Lumayan apa? Lumayan moro tuane Nabi Isa gitu. Nah, sempat menikah besok. Nah, 575 tahun enggak ada nabi dan rasul yang basyirun wa nadhira, yang memberi kabar gembira dan memberi peringatan, memberi nasihat. Hawariyun itu adalah sahabatnya Nabi Isa, apik gak ono sing bembeng, gak ono sing ngekeki nasihat, tambah elek. Ketika Rasulullah lahir di Mekah jahiliyah. Ngeten lho, nek gak ono guru sing ngekeki nasihat iku, wong apik iku dadi elek. Wong apik tadi ya, kenapa diarani jahiliyah? Jahala itu adalah goblok, bodoh. Ya, saking bodohnya sehingga dikatakan dibuat kata sifat namanya jadi Jadi sebutannya wong Arab itu jahiliyah itu wong sing saking gobloke. Kenapa kok saking gobloke duwe anak wedok dikubur hidup? Iki saking gobloke. Terus patung berhala dijadikan sesembahan. Oh dijak ngomongnya gak semaur, dijaluki tulung. Iki goblok wong ini. Nah, seperti itu. Makanya kemudian barangkali walaupun ini bagus ketika Hiroshima dan Nagasaki dibom oleh Amerika, Kaisar Jepang itu pertanyaan pertama kepada para pejabat, berapa guru yang masih tersisa hidup? Berapa guru yang masih hidup? Nek guru iku sik akeh berarti Jepang iki sik kena didandani. Nek guru wis gak ono, wis sudahlah ledeh. Nah, ngoten. Pun jenengan sak niki enggak ada yoga TK SD ngancani 8 wulan mlaku iki sinau belajar daring atau belajar jarak jauh. Ngelu napa? Ngelu napa? Lah itu ya Allah, ternyata berat. Nasihat-nasihat ini luar biasa. Dan kitab-kitab kula yang bayangaken ya Allah, kayak Imam Bukhari yang mengarang kitab Sahih Bukhari. Punya Sahih Bukhari, beliau di Bukhara. Bukhara itu adalah Uzbekistan sekarang. Bukhara itu adalah Uzbekistan sekarang.
Di sana makam Imam Bukhari. Stand betok ning kono ya di makamnya. Hadis Bukhari iki pentawino diwaca wong sak donya. Lah nggih to? Masya Allah, krotok, kiriman pahala mengalir begitu terus menerus tanpa henti, ya Allah. Lah ngoten-ngoten iki lho tiyang hebat. Nah, nasihatnya sehingga tidak pernah dilupakan. Makanya kemudian orang itu bahasanya itu dikatakan akan berumur panjang, bukan umurnya yang bertambah, tapi jejaknya. Ayyub sabtalahu rizkihi wa yunsalahu fi atharihi athar falyasil rahimah. Hadis niki athar. Jadi bukan umurnya sing asale swidak dadi 80 utawa 90 ndak. Nek jatahe swidak ya swidak, 70 ya 70. Tetapi asar jejak ini yang ditinggalkan apa? Dalam bentuk hasil usaha terbaiknya, yaitu anak-anaknya. Orang itu sudah meninggal seperti para imam itu, ternyata putra-putranya tetap membuat dirinya hidup. Arek iki kok moncer ya, pinter arek iki. Anake sapa sih? Oh, anaknya Abah Soleh. Oh, pantes wae Abah Soleh. Ya, bapake koyo ngono. Abah Soleh iku anake iki. Ya. Anake iki. Wah, masih hidup. Terus ilmunya, walaupun seorang kiai itu sudah meninggal, tetapi tetap hidup. Karena ilmu yang pernah diajarkan kepada murid-muridnya itu tetap hidup. Biasa ini ku santri nih. Nek biyen niku kula diulang kali almarhum Romo Yai Soleh Qasim, selalu hidup dia. Beliau kita hidupkan di sini. Padahal beliau sampun kabundut. Lah ngaten ta? Itu yang disebut dengan panjang umur. Titik-titik kula ngaos ngeten iki piyambakipun angsal ganjaran niku kula mulang teng panjenengan. Kula angsal ilmu saking beliau. Lho ngoten. Terus menerus seperti itu, itulah nasihat sampai hari kiamat nanti. Yang namanya nasihat ini tidak kemudian semakin seperti pendahulu-pendahulunya, tambah kurun gak tambah apik, tambah elek, tambah kurun semakin ke sana orang akan mengurusi dirinya sendiri, gak peduli dengan yang lain. Sing penting aku selamat, awak memudar lah wis lah. Nah, nggak peduli. Nah, makanya kemudian kita ngaji ngeten iki supados ngiling-ngilingaken dhateng kula lan panjenengan sedaya, nek misi hidup itu salah satu adalah menghidupkan Islam, yang Islam itu adalah nasihat untuk apa? Siratal mustaqim, petunjuk ke jalan yang benar. Mudah-mudahan sedikit ini nama ya. Kalau ditanya Pak Yono tema, mungkin yang malam ini kaitannya dengan sanad. Bahasanya sanad keilmuan, sanad daripada ilmu. Jadi nggak tahu nanti bentuknya kayak apa, dan mudah-mudahan ini akan menjadi satu wasilah bagi kita ngaji ini dengan sanad yang benar, dan mudah-mudahan ini akan menjadi satu ilmu yang manfaat, maslahat di wa dunya wal akhirah. Wallahu a'lam bishawab. Maulaya sholli wa sallim daiman ala habibika khairil khalqi kullihim wal alim turja syafa'atuhu li kulli yawmin awadi muqtahami ya rabbi bil mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma ya wasi'al karami ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin
بارك على المسلمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. اللهم إنا نسألك علما نافعا يا الله، علما نافعا وعملا صالحا متقبلا. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلاة تحفظنا بها القرآن وتفهمنا منه الآيات وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يا الله يا إلهنا يا ربنا قد أتيتنا من الملك وعلمتنا من تأويل الأحاديث وفهمنا في علمك اللدني وأصحبنا في عبادك الصالحين والأبدال والصديقين واجعلنا منهم برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Saderenge kula tutup dumateng para bapak para ibu nggih monggo rutinan iki diurip-urip nggih. Sepakat nggih? Dijak kancane tanggane dulure sing durung gelem sak iso-isoe sak mampune, dan mudah-mudahan semakin hari yang ngaji semakin banyak. Walaupun itu merupakan hal yang berat, tapi ini dakwah mungguh panjenengan aja-aja nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.